Bokajan subdivision ang kangalong kedo pregjam adim pen siam akhayatum chingrum si gari ke pachijeng padopon. Kidamtang aruni phai phor ni pirthe dangalong Buddhism ke kroi aradatum Buddha Purnima ke pamanalong pachitondun si. Bokajan subdivision ang kang kedo atum an Balipathar Siloni jan lapen choki holalong pen chingrum si bangso Buddha Purnima ke talonasai denglo. Buddha Purnima laki sonthom laki Gautam Buddha amahang ke thek alangli ake me ke pathi ang tikang lapen alangli kithi arnia phansi ke hokdam. His birth, his attaining enlightenment and his death henlo. Adaba por pen Buddha mandir along kardom kadi padoponte taphi kachitong atum anpen anso choraplin lo. Labang sarmu mate gari ke pajeng asaya long pharo ke kroyatum chitong dunsi RD pidon pen mesen pensi pachun ponlo. Bokajan pen anantirang karbieng long lai.